Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijja argwá hóbor házir ói ziyót mazé onoráre Iranor babote de, házir Folostinor Gazar babote beca beci zoruri hóbor ókkol asé iín rokí. Hás gorí onorá riport ziyán dekó cúruttún Gazar yián óilde riport. Israelttu giyé de din ibár mazé Al Jazeerar riport bái onorá dekó diya. Al Jazeerar riport mutabek Israel bóle aijja ekku dinor mazé, ek dinor mazé 90, endilla 8 zon lóti manúic mari félaiye, 98 zon. Onoráre hoilam de, ar age onorá só, total riport ek dinor mazé 98 zon lóti Israelor torfóttu hámla gorí Gazar mazé manúic ókkol maijjé. Ér bútore bóle 38 zon foijjonto manúic ziíne hána surati giyé de talor uore hámla gorónor zoriya mara giyé. 38 zon ziíne hána surati giyé, zibá uggwá guru NGO asé, private NGO, íbaye baçe hána baçe de, íbare hána surati giyé de Israel de ar Amerikar hána baçe de tará hámla gorí de, hámla gorónor zoriya, mane tará giya gorór, hámla gorónor zoriya 38 zon mara giyé. Ar 38 zon baade ar zun asé, un oinno oinno elaka elaka hámla, alok alok zagar mazé hámla goijjé, hámlar zoriya mara giyé. Endilla total 98 zon lóti mara giyé. Te onorá hoilam na, 100, 150, 200 borabor ettún foijjonto manúic daily, hár din Gazar mazé manúic ókkol mara zargói. Tói bái sirif íin no, Israel de Amerika hána baçe lóti onorá só riport mutabek, mane May macor lóti hána baçe, e lóti e Jun, July e foijjonto, buzón bái, e 2-3 mac iínor bútore bóle, e hána baçe de, hána surati giyé de, ere mara giyé de total manúic, e hámla iínor zoriya mara giyé de bóle bái 773 zon lóti manúic hána surati giyé de mara giyé 2-3 mac iínor bútore, baade bái 5101 zon lóti manúic gáil ere. Hána surati giyé de manúic baade 41 zon manúic tuwai no fare. 41 zon manúic e hána baçe de ítara dóri óri ki manúic gaib gorí félaiye, náki oinno mari félaiye, náki oinno decor mazé far gorai diye, kessú hoi no fare. Israel de Amerika e hána baçibálla hoi zibá group golai diye, íbar ham óilde bái yián manúic ókkolore illa thiañ di di baár decor mazé durai didde, endilla beca beci riport ókkol lok fai. Te ziín 41 zon missing óiye bóli hoór, ziín tuwai no fare bóli hoór manúic, iínor riport óilde añár buzá mutabek bái, noóile iín manúic baár mikká honó decor mazé thiañ laloc di far gorai félaiye, noóile mari félaiye, noóile itará kidnap gorí, mane duniyaittú hótom, mane ekkán ekkán itará luksan goijjé, etolla zai itará 41 zon iínore tuwai no fare. En hoiye hoóñttu lóti e hána baça cúru goijjé, ziyántte May macor hána baça cúru goijjé lóti e foijjonto 773 zon manúic mara giyé, 5101 zon manúic gáil óiye, e group íbar zoriya, hána baçe de group íbar zoriya baade 41 zon manúic tuwai no fare. Tói bái ekkán sobse beci dhoóñr ar sintar hóbor óilde onorá ziyán uggwá logo dekór UNRWA. E group ibá, ibá óilde UN or group. Ibár torfóttun ham gorédde Gazar mazé beci deri ór, Israel hámla no goríbar age lóti Gazar mazé refugee ókkolore modot gorér, beca beci cúndor gorí modot ókkol gorér, añára zendilla fair, endilla fair cúndor gorí modot ókkol gorér. Tói bái group ibá beci cúndor gorí óre ham gorédde yiánor zoriya Israel Amerikar torfóttun e group ibáre ziín modot goitté baár dec, Europe dec ókkole, e group ibá Hamasore sáñt der hoiyé e modot ókkol iín bon gorí félaiye. E group ibár torfóttu bái aijja ekkán riport bair goijjé, ibár torfóttu hoiyé de Gazar mazé na saf háibar faní asé, na gaa dúibar sabon asé. Mane Gazar manúic ókkol ehón beca beci duk far. Tuáñra UNRWA re ziín modot gorá, fund gorá, thiañ foicá diya ziín ba dec ókkole bon gorí félai de asó, tará añáráre modot gorá beca beci zorurot modotor. Kiyólla hoilé Gazar halot ehón beca beci hóraf. Ere na háibolla saf faní, na gaa dúibolla yó ekkán ki asé, sabon asé, etolla bóli hósara bisara mane sairó dhákottún hámla, bimar, biyaram, endilla hósarar zoriya gaa dúi no faille to hósara hámakka óibo. Toi doijja asé de yián nuna, buzón bái, oçá to asé doriya, doriya óile nuna, e doriyar faní honódore estemal gorí no faribo. Ar ziín estemal goríbolla bóli age ziín mecin ókkol accíl, nunare mutura banaibálla mecin accíl, Israel torfóttu iínore hámla gorí iín bekkún báñgi félaiye. Tói endilla halotor mazé UNRWA torfóttu hoiyé de añáráre tuáñra ziín fund ókkol bon gorí félaiyo, UNRWA ehón ki ói zargói, bondó ói zaibar ottu giyói, te tuáñra zeéne faro modot goró, ehón Gazar halot beca beci hóraf ói zargói. UNRWA group ibát, NGO ibár torfóttu bái fura duniyar muúntu abar dhak di. Tói bái arekkán hóbor óilde Israelor air force ókkol ziín asé, ziín uottú zeré hámla goré, ítara Twitteror torfóttu ítara nize baze elan goijjé de añára hoóde 150 zon lóti illa terrorist en hoóde, mane Hamasor hotá hoódde. Mane Hamasor uore añára ki goijjí, añára hámla goijjí en hoiyóre hoiyé, ítarar torfóttu no hoóde hozon moijjé, hozon mari faijjé, hozon thíki faijjé, no target gorí gorí 100, sorry, 250 zon. 250 zon lóti illa zaga elaka, elaka, elaka illa group ókkolor ziín ki ókkol asé, force ókkol asé, mane Hamas ókkolor uore hámla goijjé en hoiyóre hoiyé. Yar baade bái, Israel zibá IDF, zibá IDF giya asé, IDF or torfóttu dawa goijjé, zibá meçittú hámla gorí tará dawa goijjé de añára e Hamasor e só zonor report ma só zon siyara dekó de e só zonor añára mane ki gorí félaiye, mari félaiye, en gorí IDF or torfóttu dawa goijjé. Kintu Air Force or torfóttu dawa goijjé de añára 250 zagar mazé hámla goijjí, sirif 40, mane 2 dinor bútore. 2 dinor bútore 250 zagar mazé añára ki goijjí, hámla goijjí, en gorí hoiyé. Kintu Israel e zin ki asé, IDF ókkol asé, tarár torfóttu dawa goijjé de añára 100 zon. Air Force e dawa goijjé de 250 zagar mazé target gorí hámla goijjí, en gorí dawa goijjé. IDF zin ki asé, zin lamattún ground operation soladde asé Gazar mazé, ítara dawa goijjé 100 zon añára maijjí, endilla ítara report, ítara report bilkul alok. Mane ítara hoódde añára endilla goijjí, ítara hoódde añára endilla goijjí. Kintu onora hoi faro, ítara maredde, hámla goijjé de hoiyé de ítara, buijjó né bái? Hamas mari faijjé no hoó. Buijjó né bái? Air Force ókkole ki hoiyé de, hámla goijjí añára hoón zagar mazé, 250 zagar mazé. Toi ekkán jinis buzá zar de, report mutabek háilla de aijja manúic zin moijjé, tóile hámla inot moijjé de buzá zar, Hamas mara giyé de no tóile. Buijjó né bái? Aijja 98 zon, háilla beca beci manúic ókkol mara giyé. Toi total in bekkún loi bafi sailé, in Hamas mara giyé de no. In ki mara giyé bái? Bekkún public mara giyé de. Duniyai hoibo buli zin maijjé in Hamas en hoilé ítara ki goré diya. Fura duniyar muúntu report ore ar endilla sóbi ókkol rakér. Toi bái, sirif in Israel or torfóttu Lebanon or uore yó hámla goijjé bái. Lebanon or uore Israel or torfóttu hámla gorónor zoriya ekzon manúic mara giyé, fañs zon gáil óiye en hoiyé hoibo bái Lebanon or mazé. Onora hoi faro de ceasefire goijjé, Hezbollah group ziba asé, íba loi Israel e ceasefire goijjé, ceasefire goijjé mane duni dec, duni dakottún agreement or uore sign goijjé, sign gorí baade, buijjó né bái, Hezbollah group or torfóttu asé uggwá missile Israel or ikká no mare, kintu Israel rattat hámla ókkol gorát asé Lebanon or uore, ceasefire gorí baade yó bái. Ceasefire gorí baade yó Lebanon or uore aicó foijjonto Israel or torfóttu hámla ókkol gorát asé. Toi bái, arekkán beci hótora hóbor bái, beci hótora bái. Israel ki asé, Israel or torfóttu, Netanyahu r torfóttu hoiyé de bóle report mutabek, onora report só, Netanyahu r torfóttu hoiyé de añára ottún foijjonto ceasefire agreement or uore sign no goijjúm, añí ottún foijjonto ceasefire or uore sign no goijjúm, zettún foijjonto añár goal ore, mane añárar goal ore ki gorá no za, hásil gorá no za. Ítarar goal ki? Ítarar goal hásil gorá no, ítarar goal ki? Ki Gazar manúic bekkún mari félon, Folostinor manúic bekkún mari félon, ítarar goal, naki Hamas bekkún mari félon, ítarar goal? Buijjó né bái? Te Hamas bekkún mari félon, yián zodi Israel or goal ódde óile, yián óilde honótte ói no fare. Israel or torfóttu Hamas ore honótte hótom gorá no zaibo. Yián óilde bái sure, bilkul Hamas ore Israel or torfóttu hótom gorí no faribó. Ere homa foitto de Hamas ehón aró baredde Hamas, buijjó né bái? Ótolla. Toi bái ki Israel or goal ki? Ki Folostinore Gazar guñáre kobza gorí félon? Naki Folostinor Gazar manúic bekkúnore hótom gorí félon? Yián ki goal? Yián mane baiththá hotá mane ite buzái de sádde ki yián hoilé, ottún foijjonto añí sign no goijjúm ceasefire or uore, zettún foijjonto añár goal hásil no, yián mane ite hoitó sádde baiththát, añí lorai bon no goijjúm, añí ceasefire no goijjúm. Yiánore ki no hoó diya, eddur lamba gorí no hoi baiththát hoiyé de, ki mane goal zettún hásil no, añár goal ore zodi hásil no ódde óile, añí ki no goijjúm, ceasefire no goijjúm. En hoiyé hoiyé bái. Israel or torfóttun Folostinor manúic guñá bekkúnore mari félaiyo no faribó. Toi bái Hamas ore yó hótom gorí no faribó. Israel e hoitó sádde Hamas ore añí hótom gorón foron, yián óilde añárar goal. Mane Hamas ore hótom gorí félaile hoilé, toi añárar goal hásil óibo, toi bái añára ceasefire goijjúm. Endilla óile Hamas ore hótom zetodin gorá no za, etodin Gazar uore hámla gorédde óile, Gazar Folostinor manúic ókkol mara zaibo de, Hamas hótom no óibo bái. Buijjó né? Ítar hotá óilde lattam, ítar hotá óilde, asól hotá óilde ki hoilé, ceasefire no gorim, endilla ki no goijjúm, jong bon no goijjúm, endilla lattat jong solat táibo de, yián buzái de sádde bái. Toi bái, añí onore hóbor zin hoiyúm ín óilde Iranor babote zin asé. Házir en fore cúruttu North Korea ziba ambassador Iranor mazé asé. Íbar torfóttu hoiyé Korear, North Korear ambassador. Onora ziba sóbi dekáiba North Korear raza íte no abar. Ambassador ziba Iranor mazé asé, ítar torfóttu hoiyé de ceasefire ziba goijjé, ceasefire Iran loi ziba ceasefire goijjé, íbare zodi báñgedde óile Israel edde Amerikaye ceasefire íbare báñgedde óile añára Iranore sáñt di saiyum. Mani Israel Amerikaye ziba abar mani ítara uggúa bútore bútore ziba ki ókkolor endilla hámla goríbolla bóli Iranor uore abar ziba mocuwara gorédde asé bái, íbar hálot dekíyore ziba ki asé, endilla North Korear ambassador asé, ítar torfóttu hoóde ziba ceasefire Iran loire goijjé de asé, tuáñra íba ze báñgi dile añára Iranor sáñt di saiyum, en hoiyóre bái domki diye. Mani Iranor añára support goijjum, ettún mane ze honó dhoilla gori support gorí fari, hátiyar dit fari, military mane ze honó support gorí, ze honó dhakottu añára support gorí fari, añára Iranor dhakottún tiyait fari, en hoiyóre hoiyé. Tobe ekkán sobse sintar hóbor óilde Iranor babote, illa Iranor mazé onora só sóbir mazé dekó tinna fulic, illa Iranor border táke de fulic. Tobe endilla border or mazé terrorist activity ókkol lok fanor zoriya, mane terrorist endilla masal, Pakistanor border de Iranor border or mazé kintu uggwá group asé, zibaye Duni decor mazé endilla Pakistanot hámla ókkol gorí, Iranor mazé hámla gorí, endilla ekko Iranor uore hámla goijjé, ítara yó mukabela goijjé, ítara yó mukabela, endilla mukabelar mazé Iranor tinnúa fulic onora dekódde, border guard fulic mara giyé bái en hoiyóre onora só zibá report onora Tehran Time, zibá sobse news, dhoóñr news channel, Iranor news channel or torfóttu accept goijjé ar dawa goijjé de, ói Iranor endilla tinnúa fulic ki mara giyé, terrorist loiyóre attack gorónor zoriya, mukabela gorónor zoriya mara giyé en hoiyóre hoiyé. Toi bái añí onoráre gúiya en video diyum, zibá onorá furo saf hámaka saiyó. Kiyólla hoilé bái, e video óilde Musador, Israelor Musador jasusi goríbolla bóle zin mal ókkol Iranor mazé golai de asé, Iranor torfóttu mal saman saf gorí bái, beca beci endilla terrorist ókkol, endilla, sorry, zin ki ókkol Musadolla Israelolla bóle jasusi gorédde, endilla Iranor commander ókkolor hotáre ki gorédde, bair gorédde, endilla zin ki ókkol asé, manúic ókkol asé, ítara háñc cótor manúic ókkol dóijje bái, endilla beca beci gari ókkol dóijje, ze garir mazé bom ókkol faiyé, buijjó né bái, endilla Iranor mazé endilla aró plan ókkol gorédde, hámla goríbolla bóle endilla plan ókkol gorédde, endilla beca beci mal ókkol faiyé. Añí onoráre video dahám, video mazé dekíba. Toi endilla zedin dóri faijje de asé, aró hodin táibo Iranor bútore, endilla añára honikka hoi no fari, kintu zedin dóri faijje, buijjó né bái, zedin dóri faijje, zedin endilla jasus ókkol dóri faijje, háñc cótor uore dóijje. Toi bái, zedún ki endilla mal samana, gari loi endilla hátiyar ókkol zedún dóijje, virus ókkol, endilla beca beci dóijje asé. Onora toi beca beci zedún dóijje mal samana. Toi bái, aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora video gán share gorí support gorí zaiba. Toi har ekbar dile buzol dua, onora añáre dua goriba. Toi bái, ze bec kom óile kom, hámaka óiba, inshallah, hámaka furo saf aró cúndor gorí dibálla kucíc goijjum. Toi onorattú honó ekkán jinis specially zainte mone hoó de óile, masalan, añí e jinis onorattú beci zainte mone hoó, yián hálot hondilla. Endilla zodi onorattú zainte mone hoó de, onora comment or mazé leki di fariba. Inshallah, añí fura fur zattú endilla lage de óile, inshallah, íballa buli ore, yián ore añí muúntu hámaka hóbor ma loiyóre, tarfor din hámaka muúntu rakíyum, íbare ziyán zainte sair yián hámaka zani fariba. Inshallah, fura fur kucíc goijjum añí. Toi zai hóbor loi de.